Сылгоймӕгтӕн сӕ бӕрӕгбоны фӕдыл арфӕ ракодта Цӕгат Ирыстоны Парламенты Сӕрдар Тускъаты Таймураз дӕр. Кады гӕххӕттытӕй схорзӕхджын кодта, куысты уӕлдӕр къӕпхӕнтӕм чи схызт, фӕллойы хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ чи ӕвдисы, республикӕйы ном бӕрзонд чи хӕссы, уыцы сылгоймӕгты. Се хсӕн уыд бирӕсывӕллонджын мадӕлтӕ дӕр. Тускъаты Таймураз куыд фӕбӕрӕг кодта, афтӕмӕй хорз цот схъомыл кӕнын, стӕй ма куысты дӕр ном скӕнын вӕййы уӕлдай зын. Фембӕлдмӕ чи ӕрбацыд, уыдонӕн уый се ппӕтӕн дӕр сӕ къухы бафтыд. Было очень приятно пообщаться и с руководством парламента, и со всеми женщинами, которые здесь сидели. И я думаю, что в преддверии 8 марта хочу слова благодарности сказать особенно тем матерям, сыновья которых находятся сейчас на передовой. Партийы проект Иугонд Уӕрӕсейы сылгоймӕгты змӕлды ӕхсӕнадон советы уӕнгтӕ сылгоймӕгтӕн арфӕ ракодтой бӕрӕгбоны фӕдыл. Республикӕйы сӕргълӕууӕг ӕмӕ партийы регионалон хайады разамонӕг Сергей Меняйлойы номӕй ӕнтыстджындӕр сылгоймӕгты схорзӕхджын кодтой кады гӕххӕттытӕ ӕмӕ дидинджытӕй. Фембӕлды рӕстӕг ма ӕрдзырдтой проекты райрӕзт, йӕ сӕйраг нысан ӕмӕ фидӕнмӕ пълӕнттыл. Вечной весны, мирного неба над головой по возможности, конечно. И нам очень радостно, что вы рядом с нами находитесь все время, скажем так. Вы нас воодушевляете на какие-то поступки серьезные. Мы питаемся вашей энергией в каком-то степени. Вы нас, как хранительница очага, настраиваете на позитивную работу. Поэтому только благодаря вам мы можем делать то, что мы делаем. Вам большое, огромное спасибо. Хотим все мы, женщины, сказать спасибо огромное. А еще хотелось бы поздравить всех женщин нашей республики. Ведь самые красивые женщины – это у нас в Осетии. Пожелать здоровья, мира, благополучия.